Me celaba, pero no me cuidaba. Y durante mucho tiempo confundí eso con amor. Pensé que los celos eran prueba de que le importaba. Se preguntaba dónde estaba, con quién hablaba, por qué tardaba. Era porque quería protegerme, pero no, quería controlarme. Y eso no es amor, es miedo envuelto en necesidad. Me celaba si me arreglaba demasiado. Me celaba si sonreía alguien en la calle. Me celaba hasta con mi propia sombra. Pero cuando lloraba, no estaba. Cuando me dolía algo, me preguntaba. Cuando tenía miedo, se enojaba. Nunca fue un abrigo, solo una jaula disfrazada de afecto. Porque él no quería cuidarme. Quería que nadie más me quisiera. Y yo creí que era normal. Porque crecimos escuchando que si no te celan, no te quieren. Y no, si te cela sin cuidarte, lo que quiere es que no te vayas, no que estés bien. Me decía que era por mi bien, que yo no entendía lo que los hombres pensaban, que él solo quería evitarme problemas. Pero en realidad, lo que quería era que yo sintiera que sin él no sabía quién era, que mirara al espejo con culpa, que confundiera su inseguridad con interés. Y lo logró por un tiempo. Llegué a pensar que yo provocaba sus enojos, que tal vez sí hablaba mucho, que tal vez sí era demasiado libre, hasta que un día me escuché pidiendo permiso para ser yo. Y ahí algo dentro de mí gritó que una cosa es amar y otra es vivir asustada por ser amada demasiado. Me celaba, pero no me sostenía. Me controlaba, pero no me abrazaba. Me vigilaba, pero no me veía. Y yo no necesito un amor que me tenga vigilada. Necesito uno que me tenga presente cuando me pierdo. Que me celebre, no que me esconda. Que me mire con orgullo, no con amenaza. Y si tú estás ahí pensando que es normal que te pidan la ubicación, que te revisen el celular, que te cuestionen la ropa, detente. Pregúntate, ¿te cuida o te vigila? ¿Te acompaña o te somete? ¿Te quiere libre o te quiere suya? Porque el amor no se mide en celos, se mide en cómo te sientes contigo cuando estás con él. Y si con él te sientes menos tú, entonces no es amor, es dependencia. Y tú mereces algo mejor que eso. Mereces un amor que no se asuste cuando brillas, que no te calle cuando opinas, que no te castigue cuando eres deseada y que no te encierre con la excusa de protegerte. Porque nadie cuida lo que encarcela, nadie ama lo que quiere dominar. Y si alguien te cela más de lo que te cuida, entonces no quiere compartir la vida contigo. Quiere encerrarte en la suya. Y tú no naciste para vivir encerrada en la inseguridad de nadie. Me celaba, pero no me cuidaba. Y en esa contradicción
se me fue apagando la luz, porque el problema no eran sus celos, era lo que venía después. Las miradas duras, los silencios que castigaban, las peleas que siempre terminaban siendo mi culpa, celos que se disfrazaban de te quiero mucho, pero que se sentían como no confío en ti, no te voy a dejar ser. Yo le explicaba todo, le mostraba todo, le daba todo, y aún así siempre encontraba una nueva razón para desconfiar, como si buscara cualquier excusa para recordarme que yo le pertenecía. ¿Sabes lo que es vivir así? Una constante sensación de que cualquier cosa puede encender su enojo, que una foto, una mirada, una historia, un mensaje podían arruinar el día. Llegué a pensar que tal vez estaba loca, que tal vez yo exageraba, pero no era locura, era agotamiento emocional, era vivir con el alma apretada, era tener que pedir perdón por existir libremente, porque él no me cuidaba, él me vigilaba. Cuando alguien te vigila, no te ama, te controla. Y lo más fuerte de todo esto es que yo también me convertí en alguien que ya no confiaba en mí, porque después de tanto ceder, te miras al espejo y no sabes quién eres. Te sorprendes pidiéndole permiso para ir con amigas, consultándoles si lo que llevas puesto se ve mal, pagando tus historias, tus publicaciones, tu brillo. Y eso, para él, era estar bien. Porque mientras yo desaparecía, él se sentía seguro. Y yo pensé que así era el amor, que el amor era sacrificio, que amor era quedarse, aunque duela, que amor era entender su historia, sus heridas, su inseguridad. Pero nadie tiene derecho a herirte, solo porque alguien más lo hizo antes. No es tu responsabilidad sanar a quien te rompe, tampoco justificar a quien no te respeta. Me celaba, pero no le importaban mis lágrimas. Nunca preguntaba cómo me sentía después de cada discusión. Solo se calmaba cuando yo aceptaba la culpa, cuando me rendía. Y ahí entendí algo que me cambió. No es amor si para estar bien con él tienes que estar mal contigo. No es amor si tienes que caminar en puntitas para no desatar su inseguridad. No es amor si tienes que encogerte para que no se sienta menos. Hoy, desde la distancia, lo veo claro. Él no quería una pareja, quería una sombra. Y yo no nací para ser sombra de nadie. Yo soy luz, soy presencia, soy voz. Y si alguien se asusta de eso, que se aparte, porque prefiero estar sola que acompañada de alguien que teme mi libertad. Así que si tú estás ahí, en ese lugar donde confundes celos con amor, hazte esta pregunta. ¿Esto que vivo me da paz o me da miedo? Y si la respuesta es miedo, corre, corre hacia ti, corre hacia tu vida, corre hacia tu libertad emocional y no mires atrás,
porque lo más triste no es perder a alguien que te cela, es perderte a ti por no saber que merecías más. Labios cerrados, corazón abierto.